nunga pola mateho ala asimi roham, jakon mahami sai ulosi tondinami. 5 tapatupa pertanyaan pasod di huriatta. Pos doroha nunga tapai hutihut perdalanan itu hatta adorang so di persilakon. Dada holan dapat pahon hasomalan ni huria kita disi alai asalam takasdo di pakilalata holongna naso halopuani. Ale Tuhan, pengiron matorohani, pakokoki dihami. Asal hubotohami nang maluas itu Tuhami sian sandok dosanami. Nuang pe hurian itu hatta taga sota bongoti pertengahan tahun tahubasi madirita bongok mahita tu persauran nabadia doho tu hatta jemul mahita martangiang nahohom. Amin. Mari dimahita. Marhite-hite goan debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus doktor di porbadia. Amin. Taga jolma Kristus dipeleho do aka pengeduanna doho elek-elekna, mardongan anggu bolon doho ilu-ilu natu paluahun ibana sian hamatean. Jadi ditangiho do ibana gabi malua sian hatahutoni. Alai ati pe anak ibana, di guru hondo pangoloion marise siang nakinaon nai. Jadi nuripas, kada binusungan haluau saleleng lalebna dulu ibana, isude namangoloi ibana. Ati perupani debata di ibana, idada songon na di dobo dirajumi rohana tudos nai tu debata. Di rumah ridho dirina jala disokon rupani hatoban, gabe sumat ujolma di ibana, jala rumah jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina nagabe pangoloi di ibana pai mamate pola tung mate tersilang. On pe hamuna hinahulongan, songon toktong di pangoloyon muna nasaylawan. Unang holang jumpa di hamuna au, langsung lima dina padao-dao au. Mardongan biar dohon lom sona, miroham lahon hamu mahaluawan muna. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus hodo biru-biru ni debata nama morsad dosa ni hajol maun tuhau pinersilangi. Saya sima roham ukap mamata ni rohanami asa huboto hami gudang ni utang nami.
Jala asalam takas dihami asido holong ni roham naso haduduani. Patuduho madihami gudang ni nabirnit natinaumi humokopami. Urupi hami mamikiri taringotu natinaumi laho peluahon hami. Amen. Mari demahita. Patik masih haholongan. Songon holong ni rohani damang diahu, songonido holong ni rohakku dihamu. Miam mahamu di bagasan holong ni rohakki. Radoti hamu ma akapatikku. Ima dalan na asamian hamu di bagasan holong ni rohakku. Songonahu pe na mga radoti akapatit ni damang, gabi mian di bagasan holong ni rohana. Ubahin na huhatahon itu hamu, asa di bagasan hamu halalas ni rohakki, jala asa go halalas ni rohamuna, omma patikku. Naing ma masih haholongan hamu, songon au na makaholongi hamu. Na sumeyahon hosana humokko pa akalialena, ido parholong ni roha naso halopuan. Ale-aleku mahamuna, molo diulahamu na hupatikoni tuhamu. Dang hugorbe hamu anak somang, ay dang deboto anak somang na niulani idukna, ale-ale do hamu hudok, ay nunga hubaboto tu hamu saluhut na hubege siad damang. Dada hamu mamilit ahu do mamilit hamu, jala hubadiru hamu, asalaho hamu maprabue, jala samian parabue munay. Asa dileho tu hamu nasa si pangido muna sian amay marhite-hite guarhu, omma hupatikon tu hamu. Masih haholongan mahamu. Molo di hosomi portibion hamu, boto hamu ma nau jumolo ahu di hosomi. Au na siap portibion hamu, haholongan di portibion do donganna. Alai dang siap portibion hamu, ahu do mamilit hamu sian portibion. Alani ido ubahin na di hosomi portibion hamu. Ido saatna, tabigima korsian inahana.
Mari Dewa Ida. Maka hulungon pakokopon ni Yesus marhite perpadanan nabadia. Ai siya Tuhanido hujalo jala hupasahat Tuhamu. Ia Tuhan Yesusi dibornginon uju tarjehe ibana dibuat doroti didok mamauliate diponggolima laos didok ma. Dagiku doon nahu mokop hamu. Ulah hamu mai baing parningotan diau. Laos songonima nang panginumani dung salpu namangani ia hatana Barui mawon di bagasan mudaru. Ulah hamu masongoni baing parningotan diau. Ganup diinum hamu. ai ganut di pangan hamu roti nasongonon jala dinum hamu siap panginumanon hamamate ni Tuhanido binarita homuna disih rasi rasa ro ibana. Laos ujuima dipaingot Tuhan Yesus akasisianna asaunang tergasip. Sotung do persidoho hita tergasip maila jala mabiar maka tidakot Tuhani. Disima dido Yesus tunasida saluhu do hamu naik tergasip midaahu di warnginon. Ai na tersurat do lubutak ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasapungwani. Alai dung hehe ahu sian namate joluak kumahamu tu Galilea, alai ninna si Petrus ma mangalusi ibana. Agia sude nasida tergasip nidaho, anggo nasotupan tergasip. Dungi dido Yesus mamado ibana, situtudo nahudoko tuho, tulu hali do sodohanommu ahu dinasabornginon, tagas somartahua do pemanuk. Dungi dido si Petrus ma tu ibana. Nang mate peau rap dohoto, dan swadohono kuho, lau songoni do hatani saluhut siseani. Nahudul do anggo si Petrus dialamani didapoton sada paropuan maibana madok. Doho doho dongan di Yesus nasia Galileai. Alai di porso ibana do. Dan kuboto jaladang waktu sina didokni. Laos luar maibana tu alamat jolo-jolo jalan martahua mamanuk. Alai diulahi boru-borido madok tu akka najong-jong disi. Odo sada sian nasida, alai mamor sosuse si Petrus. Satu kenari didok akka najong-jongi disima tu si Petrus. Ah, tongod do dongan naho. Hai halak Galilea doho. Gabe di paburaho si Petrus ma dirina menulun-nulun. Dahu tanda jolma didok munai. Dungi pitor martahua mamanuk padua halihon. Gabe diingo si Petrus ma hatani Yesus. Tolu hali do swadohonon wau, andorang somartahuak manuk padua lihon. Gabe tumatangis maibana.
Atong akadongan seunang terdapat hita semol bagi ala ni nama morso dalam persawada Tuhan Yesusi. Tapi gema dipuji-puji sian kor ina Selasa. Masa jod jod mani mira
Mari dimahita diduti menon doho tangiang pangodianon. Tapasada marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para si roha na sumurung amanami na usobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate mang ali Tuhan debata di bagasan hahipason dohami sa luhutna marneang nilaka hami siantongan ni bagas nami be madapoton bagas jorom na badiaon laho partangiangan pasyon manangihon hatam na badiai huhut mamuji dohot pasangapon goarmu na badiai. Ali Tuhan debata amanami asi maroham ali Tuhan di hami halak nagalion di bagasan bornginon naing mahupara di hami diri nami paingot-ingot naung pinaluan ni Jesus do hami saluhut na sian pardosaoni hujagaho kami ma diri nami nian di bagasan bornginon ali Tuhan jala hutangiho kami mahatami asa unang madabu hami asa unang talu hami alani dosa unang talu hami di bahen sibolis alai dungo mahami mangarade diri asa munak kami rap dohoto sahat ro di ujungna padau mahami ali Tuhan di bagasan gulu namion sian hisap-hisap ni hanguluan sian hisap-hisap di portibion na tahu mabuah kami lambagas madabu tu bagasan dosa gabe ganggu rohanami gabe dangtuk kami mangarade di nalaho marningot ari hama matem nanaing hupes taho kami diari marsogut ali Tuhan debata amanami na di banua gijang pasu-pasu manang akadongan nami sa luhutna ruas ni huriam naro di bagasan bornginon lamtang mahaporsiaon nami mulunaw ko tangyo kami hatami lamtang mahaporsiaon nami molo nang huihuto kami partangyanganon pasu-pasu manang akadongan nami nasaboy dohot rap dohot tami di bagasan bornginon molo na di bagasan parsahito do asi maroham ali Tuhan lehon ma hamalumon ni pamatang dinasida sa luhutna pasu-pasu mo mali Tuhan dalan ni hamamalum ni pamatang dinasida marhite si panganon si inumon nang akaubat na pinangan nasida suwaksong ni ali Tuhan pasu-pasuom mo sa luhut usaho nasida laho pamalupon laho patabah hipason pasu-pasuom mo aka na ulo mangurupi nasida aka para medis nang aka keluarga na mabuan nasida tuk hipas pamatang ni nasida
Pasu-pasu manang ako dongan nami ali Tuhan, mulutung di bagasan pardalanan na sida di bagasan tikion, nang aka parkarejuan ni na sida bisa luhutna. Ramo ti mana sida di pardalanan, sakat mana sida ali Tuhan di bagas na sida di bagasan hagi pason. Mulutung adong aka dongan nami di bagasan tikion, di pardalanan neng manopot bagas jorom na badiaon. Tung di bagasan pangaramo tiyo mumana sida sa luhutna. Ali Tuhan de bata ama nami, mangido dape hami tua do pamu na badiyay ali Tuhan. Pasu-pasu ma sa luhut ulaon pakubasyon di tonga-tonga ni Huriam hakabibe cijantungon. Sian pesta parkeheon paropuan na tongon hupara di hami, tau bain sangap dohot hamuliaon may di guar mo na badiyay ali Tuhan. Siya nakaparulaon nami, siya nakaparsauran nami, siya nakaedde na hupara di hami, gabi marsangap maguar mo siyan sa luhut ulaon nami. Pasu-pasu mali Tuhan, panitia transformasi, naong pinabangkit di tonga-tonga ni Huriamon. Gabi dalan may ali Tuhan, pataba, pasu-pasum di tonga-tonga ni Huriamon, di naukusak kapihami, patupa akaragam ni pembangunan. Pasu-pasu masaluhut akaruas ni Huriampe, suaksoni ng akaparhaladom. Asa marsi tugu-tugu kami sa luhutna, pature-ture Huriamon. Ala hu haposi hamido, Kristus naung mate di hao pinarsilangi. Debata nama kaholongi hami, jala todim na badiyai ali Tuhan nama dongani hami di bagasan ngulu nami. Ima hupake hami, gabe dasor nami, lahu pature-ture Huriamon, gabe ulu hami marsi pasari-sarian, marsi urupan, jala ali Tuhan, saluhutna tau mabenlas ni roha, tuhami na di bagasan Huriaon. Pasu-pasu mali Tuhan, sa luhut aka pangulan ni Huriam na dihakabibe cijantungon. Siya namang padita resort, amang inang padita fungsional, suwak songoni nang aka parhaladom. Lamreta mahami mangula makubasi di tonga-tonga ni Huriamon. Lam margogo mahami ali Tuhan, ala ni pasu-pasumi, jalalam ulima aka ganupak kubasyon tarpatupa di tonga-tonga ni Huriam hakabibe cijantungon. Atong ali Tuhan debata ama nami, hupasat tami madaging dohoto dinami, nang namangi huton partang yang anon sahat rodiujungna. Sesama dosa nami nagodangi, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiya kami Tuhan. Amin. Terpuji matu hatta, mari dimaita. Siang yang
Sini rohama dihamu dohot dame nasia debata amatai dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Selamat pasyo marita kamanginang. Uriani Tuhata sian hatani debata jamita di partangyanga pasyota na berpudi di bagas joronaon. Upilik do sian hatani Tuhata na tersurat di barita nauli na sinura ni si Lukas biduna na pasiahon dibonai sian ayat 22 sahat rodi ayat 26. Lukas bidusia ayat 22 sahat rodi ayat 26. Ujaham adihita tapayuti ukma. Laos didokma ia anak nizolmai ikon gudang do taunon na. Bolokonon niaka panungganei situani malim dohot si boto surat do ibana. Dungi pusau do. Jala mula mangulu do diari patuluhon. Tu salu nama didok. Ia dong nanang mangihut tonau disuada homma dirina. Dituhuk ma ari-ari hau pinar silang na tuibana lau manghut tonau. Ai aguan hosama nanaing paluahon hosana. Alai na aguan hosa alaniau ido na pangulu hosa. Ayahama gunana di jolma nang nasa portibiod diomo anggo diago dirina laus magu disi. Asa naolo meila alaniau dohot alania kahataki. Asa naolo meila alaniau dohot alani hataki akahataki. Pailaun ni anak ni zolmaido ibana. Dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana. Dohot na diamai. Rapon aka suru-suruan na badiai. Ido sa liturpuki. Damang dainang hurian itu hata tongod doina pio mangan sada ama dijau mangan tu sada jabu. Na tongod mangani nasida dung dihidangkan mangan nasida Roma amat tahun ido ibana ma mamatua horoa na mga paturehos si panganonon. Nina amat taum marubani. Mamitur semangat matong inang na paradius si panganonon. Itu riba buwe mana mak memang terkenal doau terbarita doau na malo mangalupa mang nina. Ngaguda ngau mangalupa jala ipaturang imana mak sudi pengalaman na. Jala seolo doau yotang akamang amang molo mangalupa. Ala ima halubiakku sautik na mangalupaun nina rupani. Jadi ido ibana matu amat ibu ado horo amang si panganoni inna imadah adong naking uban di bagasan inna mana. Sian idu ban nahuboto ngamatua na mga lopon inna ibana. Amo kadong asaha porsiaon sutung malubihu tayo itong dirita diaka nang taulahoni. Saya tapi kirupani ngahiba binang tabay ni. Tapi ternyata dong do pataridahon bahwa ketidaksempurnaan itu ada. Lalu sido bana patar rupani buido sian na taulay lalu pataridahon bahwa memang kita itu bukanlah sempurna. Amanginang lasdoro hatta molo hupar rohahon patulu haliom mahita marpasion atar tumorok di tasunari. Songon na hicaro rohata rupani dakku boto ala nagotong royong nakin manangalani kegiatan di Paropuat tahunon. Memang semarak nih kegiatan di Paropuat sa tahunon terluar biasa do rupani. Tabba sianaka tahun na selpu las roha. Ay memang asal maju ka Paropuan di huriay maju do huriay. Por siya mahamu. Jelam
lam tu majuna hamono nakaparupanon, lam tu hebat na robi tahake bijat tungon amin. Lania kamanginang di nataulaun nuaing saluhu naon. So tung doon hanya tradisi. Benar ini adalah tradisi gerejawi yang kita anut. Molo arongka pamilita keluarga temi dan suku kamu abuhadu hamu marpasyon. Jembule na dari sineni nasida marpasyon. Tu gereja sudi. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu, Sonari. Jidak sedir pinatawai no, sebetulnya. Sudah duroi tu gereja, semangat. Mula misalnya di hari Senin, para hari Selasa mamerkur, nina. Di hari Selasa, inahanna, di hari Rabu, pungwanama. Tersumber gati-gati ma, sudah rupani martanggung jawab. Jadi, daku boto rupani itu tahun naro, hubigipian no sembilan. Nong ibe kamu rupani hedua mulai Senin. Asa tadi dah rupani aka lam maju lam tabaka paku basion di huriata. Kamanginang sotung dohanya hasomala sabing. Hasomalan nasom membawa makna na jelas di bagasang nguluta. Nakin tabayakum mazunuaing bornginon Tuhan ta Jesus adrakso silakum mersugut madokata tu hitanakim masya Allah amamuna songon amatta nahinan misalna songon naturasta madok adrakso mati ibana idok masya Allah amam sutung arok kamu na tergasip ala niaw ninna jala majalo dok marningot majalo ulo na dia mersugut asapatari rupani sian roha do pakilalaan. Asa takasi bana sian pakilalata. Puasa nakir rupani sada sian buah-buah ni Tuhan ta Yesus do turpukon nama dok bahwa imana ikom mate. Iko pusaon, iko persilakonon. Alkitab berkata tulu hali di pengot Tuhan ta Yesus. Beri kita ma di ayat 40 pak di turpuk tahun do di bidu 10 elue 32 1 ido doi tulu hali di do Tuhan tajis iko kona takub kona pusa iko dipersilakan iko mate jala mula mengulu dari patuluhon tuak kasih siani alai du komasaon sada pesian sisiani dangarung merningot dangarung namar ningoti isiru namar ningot akapariseido namar ningot di dok pangacii ninna nasida nahehe mana dari patuluhon alani suruh mapajaga iru makana kuburan di Yesus dilak disegel ibai pajaga asutung nai takwa kasisian nayan no gabe dok ma gabe maunan no lebih gaur muse barita bigyot tataringot tibana ninna iru ketika Tuhan ta Yesus toho hehe dung humutal tano orro suru-suruani magucang jala rumar tano mani ahana masa mengalu-alu mapajagai isugo ma dokkom mane takwa ka sisianna sebenarnya nasi dia saksi kunci dia hion ni Tuhan ta Yesus lania mo kadonga sa porsiaon so tunggu rupani si tabigi ulau pasionon tabigi nang barita taring Tuhan ta Yesus dak tiba kepada pemahaman olo sen nahita rupani ido tutu amang ido pasion hari hama mati ni Tuhan Yesus sanin nahita hape marsugut lupa hita ahado maknana gabi sarupa masong si Petrus kan sampai barani mana madok ba Tuhan
gairah, hasrat, keinginan yang kuat, di mana keberanian atau semangat, antusias imalapatan ni passion. Baru na yung padumuhunon to the passion of the Jesus Christ. Buharu padumuhunon passion ni Tuhan Jesus. Passion. So itong rupa ni gabidak tapahami. Mula dito gairah, penuh gairah, semangat, antusias. Bata suku mazuruhat tanah ngamar pasyo kita nuai mengyutup bahasai. Apakah kita memang dipenuhi gairah, do semangat, antusias kita lahu patupahon ulau perningotan di hamamaten di Tuhan Yesus. So tung dor song narok nakin holan hasumala sabi. Molo tapadumu inuaing segenap kecintaan Tuhan Yesus dipatupa ibana disilangi. Alani holong nibana penuh dengan semangat dan ragu mana mangulahoni dan mabiari mana majalo silangi dukos samartangi yang ibana di Getsemane dan lomokku lomoma nasau nang pe di bagasa tangi yang molodidok bibil tei madok maradu manete hima huduk na marsaur muder. Tingkat kecemasan yang sangat tinggi. Alai duk selpui gabe margogos itu tudo ibana. Jala didok passion. Penuh gairah, semangat, antusiasme. Lahu pataridahun holongna tu kita. Jala itu hubereng di tahun nuaing. Memang penuh semangat duitan naron. Di bagasa burung inon. Antusias. Ruas nia kaya jatung antusias. Omma sudah 1.700 kakak. Penuh dengan gairah. Lahu patupahu pasyono. Asa mulai do Tuhan Yesus sama kadong asabor siaon. Nasa namang ihutunau ditu masilang natuibana. Mulai do amat tako suke. Koyama. Tidak ada gagang pada salib. Lapatan ni, ba memang dah dong ikut persando. Nasa namang yutunaw dituh masilang na tuibana. Dak tanggung-tanggung. Dan salib itu adalah simbol lambang kehinaan bagi penjahat. Simbol kerendahan hati. Jadi manang molidok ketuhate manuhu silang nape tuibana ikorade ibana di sisi yang paling dihinakan. Baber berni terbalik untuk tuita seneng menggulu sangap kan. Ya Allah, anggus wau dang jagoon punguan inaun inna hitam masutong bisa lakan. Berbanding terbalik. Siapakah kita di sisi naolo nuai kita rupani yang paling dihinakan, paling rendah, manang nekum mersiedu ikonaudo. Siapa di antara kita yang paling ingin berbuat gitu. Yang di depan untuk melakukan. Mergei tak kadongan sipatai katoran idok songonon. Ini aku Tuhan, utuslah orang lain itu. Itu nyod daw Tuhan ina, makuling ma Tuhan mananginangi dohami, indah kan? Baru dok, ini aku Tuhan, utuslah orang lain itu. Anggotu halu jauh ni halahi matusi itu. Anggotu netabui merluber kan? Itu benar mergei dongan, ini aku Tuhan, utuslah mereka itu. Memahami Tuhan, ruas semua gabis jatung. Ala yang gotu pembangunannya non halahi mai. Saya no baga de gereja nami. Ala arong gusi sianu inato. Dang isukun ahru benok Tuhan. Asa sau lift nami. Asa sau gereja nami. Jesairu Tuhan ala ni pabenakon denggat denon. Sau de prosema homulin na Tuhan itu ita sonari. Sau dia kamanginang. Asala ni do mokadong asabor siaw. Nasa namang yutonau. Dituhu ma. Pikullah salimmu. Lakukanlah tanggung jawabmu. Jidang dohonot tarupani songo silang ni halak nasing. Bener dong cerita nyadak tersurat di Bibilion. Bayi disuruh marupani idok Jesusin na toy tu bema silang na tu ibana na. Rosi Petrusin na tori gergaji mana sa pedek. Belu jama manu nuho boratin na. Dituhu kibana mana pedekon. Hape lau manyabo orang mahala hidak tu.
Daktu besilang ni si Petrus. Gabilang doho tibana sahat. Alani lu sutuk songoni tam rupani. Tatuhu mah silangi. Jala mo kadong asapor siyaon. Dido Martin Luther King Jr. JR. Muluarong di tunga-tunga mu pelukis. Tukang sapu ini bana. Dak pelukis sabi. Mulu panapu do karijom. Ido ibana ma. Bay makarijom manapu. Songo pelukis ini bana. Namarguar si Michael Angelo ini mana. Bay maho. Mulu tiki manapu songo panapu ni. Na melukis ini bana. Mulu na maredde ho. Maredde mo songo si Beethoven. Berupaya mahin ini bana. Dan seterusnya, itu ibadah lapatan tang dedikasi yang tinggi terhadap pekerjaan dan tanggung jawab narung di bana. Jadi berengon ni halak memersugu Roma suruh-suruhan ni sebanua gijang ni nasi Martin Lutheron. Roma suruh-suruhan ni mersugu dohonon nama narung dohoro adison na julu tukang sapu na luar biasa. Narung dohoro adi inganano tukang sapu na benar-benar luar biasa ni nama rupani. Allah hasilnya luar biasa. Jadi manangah peulau tarupani name mepetaho lakukanlah dengan penuh tanggung jawab dan dedikasi. Sian nasarohat tama patu pahuni. Asalani do mokadong asa porsiaon nasa na mangyutonau dihutoma silang natu ibana. Jala di do aha magunana molo diomo jolmailia portibio nang gomago do tordina. Artinya jangan kira dengan akal-akalan mendapatkan sesuatu keinginan kita alai magodo to ditalani. Magodo dang dapotan hasitungan ita songo si Petrus cerita nakin. Nah akhirnya dak saat ibana. Kan lucu-lucu lo taringo anekdot taringo tu si Petruson. Toe buat bima batuon saya ada salah asalau itu tudulukan nina. Roy bana ibu tibana no geleng. Duk sata lay dulu. Toy alang bima roti na ina. Roma rupani si Petrus. Ibereng maroti na tagiling. Aperongan na belga. Isutuk songoni hita rupani agkamangina. Nang peanek doti. Tapi dalam makna. Sarak dengan makna di situ agkamangina. Alani taulahumma dengan tanggung jawab penuh manang nahape. Jalamolo ragu-ragu hita. Songona mertebuni hita rupani. Merhulip-hulip. Takas di Tuhan manang na isi na meile kukupaila marsugo ni na Tuhan. Nasa na meile alani hataki na meile alani au ikoni ba kudipaila. Alani unang meile hita kamanginang. Lau makatidak ko guar ni Tuhan. Unang meile hita songon bangso ni debata. Anak ni Tuhan ta Jesusi. Jala unang meile hita disudia kanalaho patupaho na katanggung jawab ta. Alai dengan penuh dedikasi. Jala didok dipaingot Tuhan tajis mariti si Johannes dipangguk kaponi amok kadunga sa porsiaon takas do dipaingot hurian itu hatta didok dipangguk kaput tulu 15 huboto do akaulemu naso haru ngali naso haru las au na haru ngaliho manang las nyan alai dibain na dangol-dangol sisiluk ko so harung eli, so harulas, utahunok kumaho siapa mangaku. Ima dipaingot tuat tajis. Alani unang dangol-dangol si silon. Alani paingot tuat tajis dita olo, ya olo. Dang, ya dang. Gada siya ni siya dito tahidokon. Siya nazahat doy. Alani takasma pabehta. Asa tumajuna hurian itu hatta pasu-pason na tua katikinan nengro. Amin martang yang meda. Mauliati ale Tuhan, ditogi hokodo hami, marhite todim, di bagasan tikyon, marsaur hami, di bagasa joro na bedion. Ia le Tuhan, saya dihalomoro hamma persobaun nami, apala di tikyon, diborongin adorang su ari Jumat, ari parningota di ari hama matemi. Disodo hami akaruasmu Tuhan. Nahuboto hami takas si taunommu. Allah ni holongmu meredepok kami. Tungsian nasarohamdo patu pahon.
Jala marsitu tuho Tuhan. Asa saut melua kami. Tung sian nasa hosam do Tuhan di beko lau makkaholongi kami. Dada holat di hata. Dada holat di perbinegian nami. Alai takas do Tuhan kuboto kami. Naung sumihaw kosaho makoko pami. Unang matutu marisuang hama matemi. Doh mahami taruli takas memelua hami. Jala molo upamasa hami pion nuaing dada holan hasomalan sabing. Asalam takas do tarsurak di roha di hati-hati nami. Holong do roham di hami. Marsi masai takas do Tuhan naing melua hami. Sian sudi hasusan nami. Sian dosa nami. Sian sudi Tuhan napasoraton ngulu nami. Tarpasu-pasu mahami. Saluhu na ditikyon naro marningoto na makahulungi kami. Pasu-pasu masado kuriam di dia pe. Dia karuas ni huriam na tarsaba ditikyon. Dang burap do tami. Pos itu turuhan nami. Nado do nasida pasu-pasum. Napasadaho kami ditikina. Dia kabar sauran na badia di bagas corong. Nang diulau marsugo Tuhan. Di parningotan ni hari hama matimi. Jalon nami mahasesan di dosa nami. Jalon nami mahaduon nami. Marhiti parpadanan na badia. Naung nipudahummo. Naung nitonahummo tu huriam. Asa jalon ni sudi ruas ni huriam. Daging do mudarmi. Ali Tuhan asima roham. Sungut tada ni muliati ni rohanami. Tukin nain yang mamili mahami Tuhan marhiti pilihan nami. Uka marohanami Tuhan pasahaton pilihan na dinggani. Naso martihas aydang dihalomor roham akka pilihan na martihas. Alay pilihan na takas siya nasa rohanami. Jalo may gabi uap na husus. Jala las maroham marnida sudi pakubasyon di huriam ditikyon na pasangapon. Jala samar mulia ho. Di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hata. Tajakum mahatani di bata. Marede mahita. Laos tapasa mapeliata. Oh,
leone opak jong meta saluna. Sai gokoni marohaku matero haririhi akna artasi atano gantusi merohaki Tung behama pamalosu tu jahuba ala saluhut dengan ni uhumu natuau. Jalo kudo panginuman yaka hatuawan. Jala pajauh-jauhku keluar di Jahoba. Gararokku maka baga-baga kutu jahuba apala dia rupan ni sadok bangsona. Arga di rohani Jahoba hambaten yaka nani asianai. Atong ali jahuba nungatung naposom au naposom doau anak ni hatubanmu nunga di har-hari ho akarate sianau. Sai gararokku maka baga-bagaku tu jahuba apala dia dupan ni sadok bangsona. Dia kalahan di bagasi Jahoba, di pastomani ale Yerusalem. Haleluya. Tatangiakum mapiliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhu silewal na dingga dok na saulibasa na mauliutus. Hupa saat kami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silih olehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ra mahita sumabahot tangiang alia manami. Alia manami na di banwa gijang. Say pinarbadia magwar. Say Roma harajom. Say saut malumo ni roham di banwa tungon songon di banwa gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa. Se sama dosa nami sungguh panisan nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihot tu pangucunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punah harajaw, do tagugun, rodi hasangapon saring giling. Amin. Say didongani asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata amatay. Do persauran nito di parbadia mahamu saluhna. Oras marita, selama pasyo marita kamanginang, taingok mamarsugot, rotu bagas joroon, kebaktian pagi jamonom 30, marhata Indonesia, Laos Marulau Nabadia, di pukul 10, ima minggu siang, perningota di area mamatin itu hatta Yesus Kristus, marhata Batak, Laos Marulau Nabadia. Di pukul 2 retama hitamuse patupaho pertangyangan perbunguan nahohom. Oras meta saluna. Aladong do di patupahuriata songon senek di joluan Laos tabuat bema non tabuat bema inganata stiti sigopama golang-golang pangarahuna
tuksongoni pena pinatupani huriata, segurang ma pinasuna. Halo, oras mani ita salu na manginang. Maaf po pa sa kami manataw hurang si pangano nate. Mangido maaf pami parjulo. Pasu